ଯାଅ ଏବଂ ପଢ଼। Go and study. ଚିତ୍କାର କରନି। Don't shout. କାନ୍ଦ ନାହିଁ। Don't cry. କିଛି ଖାସ୍ ଅଛି କି? Anything special? ଭିତରକୁ ଆସ। Come in. ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୁଅ। Get ready. ଏହାକୁ କର। Do it. ଜୋରରେ କୁହ। Speak loudly. ଏଠାକୁ ଆସ। Come here. ସିଧା ଚାଲ। Walk straight. ଏହାକୁ ଖାଅ। Eat it. ଛିଡ଼ା ହୁଅ। Stand up. କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ। No problem. ମୁଁ ଜାଣେ। I know. ମୁଁ ଜାଣିନି। I don't know. ମୋ କଥା ଶୁଣ। Listen to me. ମୋତେ ଦେଖାଅ। Show me. ମୋତେ ଦିଅ। Give me. ଏହାକୁ ଚାଖ। Taste it. ଚିନ୍ତା କରନି। Don't worry. କଣ ହେଲା? What happened? ବର୍ତ୍ତମାନ। Right now. ଏହାକୁ ନିଅ। Take it. Thanks for watching.